Algérie Part, bonsoir tout le monde. Oui, beaucoup d'entre vous ont pensé qu'on n'allait pas faire un live ce soir, mais je voulais vraiment prendre beaucoup de mon temps ce soir pour bien réfléchir à ce que j'allais vous dire. Je pense qu'aujourd'hui, ce soir, l'heure de la vérité a sonné, l'heure de la sincérité a sonné. Je voulais absolument vous laisser apprécier toutes les images de la journée que nous avons diffusées le cinquième vendredi consécutif après la reprise du Hirak depuis le 22 février. Ce vendredi 26 mars, c'était donc le cinquième vendredi de la reprise du Hirak. De grosses manifestations à travers une vingtaine de wilayas à travers le pays. مرحبا بكم, bonsoir tout le monde. والله حبيت ندي شوية وقتي باش نحكي معاكم جاب لي ربي avec une grande sincérité. On va essayer d'arranger un peu le décor qui est un peu catastrophique, سمحولنا. Oh là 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 là. اهلا وسهلا جماعه، مرحبا بكم في live d'Algérie Part encore une fois. Est-ce que راكم تشوفوا فينا مليح؟ Est-ce que راكم تسمعوا فينا مليح؟ Je pense, je voulais vraiment vous parler ce soir avec mon cœur et vous dire une chose très importante, qu'il faut faire le bilan après cinq vendredis consécutifs, après cinq vendredis où la rue, le Hirak a mobilisé des milliers de personnes. Il était temps de savoir et de comprendre: est-ce que le mouvement se porte bien? Est-ce que le régime algérien est en train de céder? Est-ce que nous sommes en train d'atteindre nos objectifs? Comment ça s'est passé la journée d'aujourd'hui? Faut-il se contenter ou se réjouir des marches uniquement? Est-ce qu'il n'y a pas un autre moyen plus efficace pour aller vers le changement? وين رانا رايحين؟ اهلا وسهلا، مرحبا بكم. يا جماعة, naturellement, nous sommes fiers des gens qui sont sortis aujourd'hui, qui ont manifesté de manière pacifique. اليوم, pour le cinquième vendredi consécutif, des milliers d'Algériens خرجوا. لاحظنا bien sûr deux événements importants اليوم. اليوم la tension, اليوم le climat était beaucoup plus tendu. D'abord, شفنا la répression qui s'est aggravée et qui s'est encore une fois concentrée essentiellement dans les wilayas de l'ouest du pays. Oran, la deuxième ville du pays, شفنا des scènes de répression assez, voilà, on va pas dire terribles, il n'y a pas eu des tirs, ما قتلوش ناس, ما دم ما سالش. C'est-à-dire, il faut peser les mots quand j'entends des gens dire une répression brutale, une répression. Non, la répression brutale, ou lorsqu'il y a des morts, elle n'est pas brutale. Il y a eu des brutalités policières. Oui, il n'y a pas eu un bain de sang, الحمد لله, il n'y a pas de mort en Algérie. Il n'y a pas de victimes لحد الآن. يعني pour le moment, nous assistons à une répression systématique, mais qui est ciblée. Elle se déroule essentiellement dans les wilayas d'Oran, de Relizane, de Mostaganem, de Tiaret, de Saïda, notamment les wilayas de l'ouest du pays. وعلاش؟ Parce que dans ces wilayas de l'ouest du pays, c'est les wilayas où il y a les marches les moins imposantes. هنا ما كاش كاين غاشي بزاف. La différence بين Alger ووهران، غاشي كبير في Alger، ما كاش غاشي كبير في وهران. لازم نقولوا صراحة، الحراك بدا ينقص في ولايات الغرب. Est-ce que راهو ينقص parce que la répression كبرت؟ Moi, je pense que non. Je pense que la répression كبرت في الغرب، في بعض ولايات الغرب، parce que الشعب ما كاش بزاف برا. C'est pourtant, je pense, c'est ça, d'après les informations que nous avons pu recueillir, d'après les données que nous avons pu confirmer, c'est beaucoup plus la faiblesse de la mobilisation dans des wilayas comme Oran, Mostaganem, Relizane, Tiaret, qui explique la facilité avec laquelle les services de sécurité peuvent réprimer et procéder à des arrestations musclées ولا menacer et intimider les manifestants dans ces wilayas-là. S'il y avait une mobilisation aussi importante qu'à Alger, je vous assure que le rapport de force aurait été totalement différent. Bien sûr, Alger, la population وحدها, c'est 8 millions d'habitants, c'est clair. Même si à Alger, il n'y avait pas 8 millions d'habitants dans les rues, mais il y a quand même des milliers, entre 250 000 et 300 000 chaque vendredi. Donc, il est très difficile pour les services de sécurité de réprimer 200 000 ولا 250 000 personnes. Par contre, à Oran, c'est pratiquement 1 million, plus d'1 million de personnes avec la banlieue d'Oran. S'il y avait au moins 100 000 personnes qui sortaient à Oran, je peux vous dire que les services de sécurité ne pourront pas réprimer plus facilement ولا aussi frontalement la foule. لحد الآن, la répression en Algérie, elle s'appuie sur un élément qui est là, qui est factuel, أنا نشوفوا فيه, qui est concret. Là où il y a le moins de monde, c'est là où il y a le plus de répression. قسنطينة, il n'y a pas autant de répression في وهران parce que في قسنطينة كاين غاشي كتر. عنابة, il n'y a pas autant de répression parce que كاين غاشي كتر. Dans les autres wilayas de la Kabylie, en parlant pas. La Kabylie, ils osent même pas arrêter quelqu'un بجاية ولا في تيزي وزو parce que على بالهم بلي الشعب ينوض يقلب عليهم الدنيا، يقلب عليهم البلاد. Donc ils osent même pas. Il y a des provocations في Bouira, il y a quelques arrestations de temps à autre. Mais la répression à Bouira, qui est la région on a remarqué par exemple en Kabylie, c'est la wilaya de Bouira, c'est la wilaya qui abrite يعني le plus grand nombre d'actes de répression ولا qui abrite le nombre le plus élevé d'interventions musclées de la police. عندك Bouira et Boumerdès. C'est-à-dire la Kabylie, c'est pas uniquement Tizi Ouzou ولا Béjaïa. On considère que culturellement la Kabylie, ça commence de Boumerdès jusqu'aux confins de la wilaya de Sétif, c'est-à-dire jusqu'à Aït Wertinan, Bni Wertinan. Mais, au-delà, le nombre des interventions في Bouira reste quand même beaucoup moins élevé que le comportement musclé et assez violent à la police في وهران. Donc, لازم نفهموا مليح كي ما نكونش غاشي بزاف. كاين répression. Donc الناس اللي ceux qui sont en train de dénoncer la répression، لازم تعرفوا يا جماعه، si vous voulez que la répression cesse، لازم تكونوا غاشي برا. Donc ما تقدرش تقعد لي في الفيسبوك وتشوف وتفيلمي وتبارطاجي في les articles تاع Algérie Part وتبارطاجي في les vidéos تاع سعيد بودور ولا وتقول لي بلي la répression ولاد الحرام et cetera. Non, il faut soutenir ces gens, il faut être كنشوفوا احنا نساء وحدهم وفي وهران، يعني des femmes et des femmes âgées, des personnes âgées، شيوخ تاع 70 سنه، 80 سنه، يعني راهم هما sur le front, épaulés par quelques jeunes. Le nombre des manifestants faible à Oran, encore une fois, facilite la répression. Donc pour qu'il y ait le moins de répression possible, il faut qu'il y ait le plus de monde possible dans les rues. هذه باش نفهموها مليح. Deuxième, par contre, un élément important اليوم. Pour le cinquième vendredi consécutif, النظام الجزائري ما غير والو. C'est-à-dire pour la cinquième fois consécutive, il y a eu pratiquement 200 arrestations. 200 arrestations dans les 21 wilayas, notamment le plus grand nombre des arrestations, c'est Mostaganem. Mostaganem, c'est la même chose. مستغانم ماهمش يخرجوا غاشي، c'est normal، يجوا يرفدوهم directement، يخرجوا toujours 40 50، هذوك يجوا يترفدوا ويجوا رايحين، يجوا موراهم ou c'est trop tard ou c'est pas assez, ils sont pas suffisamment nombreux pour épauler les manifestants et pour établir une sorte, pas de confrontation, mais une sorte de corridor de sécurité, parce que la police كي يشوفوا غاشي بزاف يخاف يضرب، يقول لك ما تصرا dérapage تاع شي يدور عليا l'ONU, les observateurs les Nations Unies, l'Union européenne, la presse internationale، هما يخافوا la répression systématique, ils font une répression ciblée. تيارت la même chose. Donc فهمنا المعادله، اذا حبيتوا بلي la répression تنقص، il faut occuper les rues, il faut qu'il y ait les mêmes marches je veux dire, je suis pas en train de donner des leçons de morale يا جماعه، نفهموا مليح، je suis en train de donner des analyses. Il faudrait qu'il y ait des marches aussi imposantes du point de vue du nombre des manifestants qu'à Alger, comme à Béjaïa, comme à Tizi Ouzou. Bon, les wilayas qui mobilisent le plus, ça reste Béjaïa, Tizi Ouzou et Alger. Si on a le même nombre de manifestants, vous allez voir comment la répression va mécaniquement baisser. Mais هذه la répression, كما كنت نقول لكم, elle indique et elle reflète et elle dévoile l'attitude du pouvoir algérien. Le pouvoir algérien ما غير والو، رانا le cinquième vendredi, ça fait 5 semaines depuis la reprise du 22 février، حتى حاجة ما تبدلت. Rien n'a changé. النظام الجزائري مازالوا يحقر، مازالوا يضرب. لحد الان انا نتكلموا معاكم، il y a un certain nombre de manifestants qui sont encore en garde à vue. Ils risquent d'être présentés demain ولا après-demain devant des tribunaux, donc on risque d'avoir de nouveaux détenus d'opinion. On en a déjà d'autres détenus d'opinion. D'ailleurs, je remarque entre guillemets que l'enthousiasme et la solidarité en faveur de ceux qui sont encore en prison, elle a énormément baissé. C'est pas parce que خرج خالد درارني وخرج رشيد نكاز وخرجوا براهيم العلامي qu'on doit oublier ceux qui sont encore en prison. Nous avons minimum une vingtaine de prisonniers politiques وعندنا 1000 personnes. تعرفوا مليح en Algérie, nous avons au moins 1000 personnes qui sont poursuivies devant les tribunaux. Les 1000 personnes هادو, ils risquent à n'importe quel moment une peine d'emprisonnement. وهادو les 1000 personnes, la plupart ماشي معروفين, c'est un chiffre qui est provisoire parce que les observateurs qui travaillent avec la Ligue algérienne des droits de l'homme, le collectif, le comité national de libération des détenus, ولا les observateurs indépendants, ولا ceux qui sont dans des partis politiques, ولا dans des associations كيما RAJ, هادو les membres de l'association, les membres des organisations ولا des collectifs indépendants de la société civile algérienne، هادو احصائيات ماهمش رسميه parce que البلاد راهي كبيره، ما على بالناش راه في ادرار، في واد سوف. Il y a des arrestations في تبسة. Le pays, il est grand. Donc nous réussissons à recueillir que des chiffres qui ne sont qu'un reflet, mais qui ne reflètent pas la globalité de la situation. Donc certainement, de mon point de vue, au regard de la complexité de la situation actuelle en Algérie, au regard du comportement mafieux de la justice algérienne, من الممكن أن on aura بالك plus de 2000 personnes qui sont poursuivies. بزاف ناس راهم يشرعوهم على جال مشاركتهم في الحراك وما راهمش يهضروا، يخافوا، العائله تاعهم تخاف تهضر عليهم في les réseaux sociaux ولا مع certains médias indépendants algériens. يقولوا لهم لو كان vous médiatisez votre cas، العداله زادت تشحن عليكم، la police تشحن عليكم، ويخوفوهم. Donc un constat important au bout de ce cinquième vendredi. لازم نكونوا objectifs يا جماعه، لازم نكونوا objectifs، لازم نكونوا rationnels. لحد الان le Hirak se maintient, oui. Il est toujours en force à Alger, Tizi Ouzou, Béjaïa. Il arrive à progresser في Annaba, في قسنطينة, mais il recule dans plusieurs wilayas de l'ouest du pays, notamment Oran, Mostaganem, Relizane, Tiaret ou Saïda. هنايا le Hirak, il se maintient. Il n'avance pas, il ne recule pas. Il se maintient. Nous sommes dans une sorte de continuité. Sauf que la continuité du Hirak n'apporte rien du tout pour le moment. Cette continuité n'apporte rien. Pourquoi? Parce que le régime algérien ne change rien à son agenda. كاين des wilayas à travers le pays وين خلاص دخلنا dans une ambiance de campagne électorale pour les élections du 12 juin. يعني النظام الجزائري ما ولاش للور يعني le régime algérien n'a rien changé de 5 vendredis. 5, on doit compter les mardis. يعني nous avons les vendredis et les mardis. Les mardis ne mobilisent même pas comme les vendredis. La parce qu'il n'y a pas des étudiants, il n'y a pas de grandes universités à travers tout le pays. Il n'y a qu'à Alger où les marches des étudiants sont en force. Ni à Oran, même à Béjaïa, même à Tizi Ouzou, ça reste des marches et des rassemblements limités. Les mardis sont imposants et sont visibles. Les manifestations du mardi sont notamment visibles uniquement à Alger. Mais ça ne suffit pas. 5 semaines plus tard, rien n'a changé. On est dans un statu quo. يعني النظام الجزائري دزوا معاهم، ما على باليش بكم، وما زلنا في العقليه اللي كنا نحكوا عليها باللي نتوما اقليه، باللي هو يقول باللي الحراك راهم اقليه. السؤال اللي يبقى مطروح اليوم: est-ce que الحراك هو حقيقه الاغلبيه تاع الجزائريين؟ هذا السؤال يبقى مطروح. يعني كي نشوفوا la différence, la variété ولا la différence de la mobilisation, le niveau de mobilisation, comment il est différent d'une wilaya à une autre, c'est des questions qu'on se pose légitimement. La deuxième question qu'on doit se poser ce soir: est-ce que عندنا الوقت ولا est-ce qu'on peut se permettre de perdre du temps à ne pas atteindre nos objectifs? Et est-ce qu'on risque de ne pas rééditer l'expérience et l'échec de 2019? Je dis l'échec de 2019 parce qu'en 2019, on a échoué. النظام الجزائري دار الانتخابات تاعو تاع le 12 décembre 2019 وجوز رئيس تاعو، دار رئيس تاعو هو عبد المجيد تبون، وراهو يخدم به ويخدم في la feuille de route. وشفنا les dégâts de cette élection présidentielle, comment elle était bâclée, comment elle était mal faite, avec des candidats qui ont été uniquement triés selon les critères du régime, d'un niveau assez médiocre, qui ne sont pas représentatifs ni du génie algérien, ni des aspirations de la volonté populaire, ni des revendications majoritaires des Algériens. شفنا بلي النظام التبوني, le nouveau système Tebboune qui a été mis en place, il est encore plus catastrophique et pire que celui de Bouteflika. Et nous sommes dans une régression au lieu d'être dans une avancée. La nouvelle Algérie, elle est pire que l'ancienne Algérie. هذه كاعنا متفقين بها: pas de liberté publique, pas de liberté civile, davantage de détenus politiques, la censure des médias, elle est encore plus terrible, et la justice du téléphone. هذا الوقت يعني l'Algérie post-Hirak, elle est beaucoup plus méchante, elle est beaucoup plus moche, elle est beaucoup moins libre que l'Algérie du pré-Hirak. السؤال اللي لازم نقولوه اليوم وانا حنتكلم لكم بكل صراحه: est-ce que les marches du vendredi suffisent? لازم نديروا un constat qui est clair et net et précis يا ناس. اذا راكم حابين التغيير، اذا رانا حابين نربحوا وقت، parce que واش هو الوقت؟ حنايا l'Algérie, nous avons des défis énormes، تحديات كبيره. رانا داخلين في اكبر ازمه اقتصاديه عرفتها خلال تاريخ البلاد. رانا داخلين في ازمه ماليه، اكبر ازمه ماليه اللي عاشتها البلاد منذ الاستقلال. رانا داخلين في ازمه اجتماعيه كبيره، رانا 45 مليون نسمه: le chômage, la misère sociale, la cherté de la vie, les problèmes ensuite, les fléaux sociaux que ça va engendrer, les problèmes de la وشفنا dans les pancartes، الناس راهي ما عندناش باش تاكل، ما عندناش باش تعيش. Le pays est en train de s'appauvrir. Et qui dit appauvrissement dit une instabilité politique qui est chronique depuis 2019. مازال ما حلناش مشاكلنا السياسية. Les marches du vendredi ne suffisent pas. Les marches du vendredi, elles sont belles. C'est un joli mouvement, il y a de jolis slogans, il y a de belles chansons, il y a de beaux chants, il y a des slogans شابين, il y a des belles femmes, il y a des beaux jeunes hommes, il y a des vieilles, il y a des personnes âgées, c'est beau, etc. Mais ce n'est pas efficace, يا ناس. يا ناس إذا كنتوا حابين ديروا الثورة، الثورة ما راهيش غير بالجمعة. الثورة لازم تكون كل يوم. Et ça ne sert à rien de manifester uniquement pour 2-3 heures par jour ولا 4 heures et de rentrer chez soi. وحبيت اليوم نحكي لكم على un exemple concret parce que اليوم le débat qui est ouvert في الحراك النخبه ما راهيش تهدر، راهم يقولوا بلي النخبه ما راهيش تهدر. انا je pense modestement, à mon niveau, حنا و Algérie Part, on essaie de faire partie de cette élite. Je pense que nous faisons partie de cette élite. Parce que avant l'existence du Hirak, nous étions sur le terrain, nous avons fait de la prison, nous avons dénoncé, nous avions fait des enquêtes, nous avions dévoilé énormément de secrets du régime algérien, nous avions dévoilé tellement d'affaires sur le fonctionnement du régime algérien, que ça nous a valu l'exil, l'emprisonnement, la persécution, etc. Donc je pense modestement, نتكلم يعني أعوذ بالله من كلمة أنا، باللي حنا nous sommes en train, on fait partie de l'élite. راكم تقولوا بلي النخبة لازم تمد لنا الحلول. أنا نمد لكم الحلول. يا جماعة الثورة ما تمشيش بالسلمية. الثورة كي نقول بالسلمية, attention, j'appelle pas à la violence. السلمية تاع الحراك هذه يعني السلمية تاع السيلفي. الثورة ne se fait pas avec le selfie. الثورة ne se fait pas avec 3 4 heures de chant, des beaux chants qu'on peut d'ailleurs inscrire au patrimoine mondial de la musique, ولا qu'on peut adapter en tube, qu'on peut faire. C'est beau encore une fois le Hirak, mais ce n'est pas d'une révolution. Ce n'est pas une révolution. واليوم راح نحكي لكم على un cas concret où ils ont fait une révolution. ما نروحوش نعطيكم un cas dans lequel qui peut nous inspirer. Ou un cas, contrairement à l'Algérie, ils ont commencé en 2019 les manifestations, ils ont commencé leur mouvement social et politique et populaire en 2019, وهما ربحوا وحنا 3 ans plus tard مازلنا on tourne en rond. مازلنا يعني on tourne en rond, on n'a trouvé aucune solution. كاين واحد البلاد يعيطوا لها الشيلي. الشيلي يا جماعه دوله من دول امريكا الجنوبيه والناس بزاف les Algériens يعرفوا الشيلي. La capitale du Chili, c'est Santiago. Le Chili, les Algériens connaissent le Chili parce que c'est un grand pays de football. Zamorano, Vidal, etc. Pour ceux qui connaissent pas un peu le Chili, connaissent le Chili grâce au football. Le Chili, c'est un pays de 19 millions d'habitants. Le Chili, il est dans une situation économique et sociale meilleure que l'Algérie. 19 millions d'habitants, pratiquement 300 milliards de dollars de PIB. يعني la richesse nationale du Chili, elle est pratiquement le double que toute la richesse nationale algérienne. L'Algérie, le PIB تاعها même pas 200 milliards de dollars, le Chili pratiquement 300 milliards de dollars. Donc le Chili est un pays beaucoup plus riche que l'Algérie. Et c'est un pays qui est moins peuplé que l'Algérie. Deux fois plus riche, moins peuplé et deux fois moins peuplé. Parce que هوما راهم même pas 20 millions, وحنا on est 45 millions d'habitants. Donc les problèmes du Chili sont beaucoup moins importants que les problèmes de l'Algérie. Malgré cela, في الشيلي في octobre 2019 صراو عندهم مشاكل كبار. صراو عندهم مشاكل كبار. كيفاش بدات في الشيلي؟ داروا ثورة. الشيلي بدات avec une question bête. Ils ont augmenté les prix des transports. الحكومة الشيلية هذاك الوقت, le gouvernement du Chili, il a décidé d'augmenter les prix des tickets du métro. Les étudiants ما عجبهمش الحال، قال لك حنا nous sommes pauvres، ما عندناش، déjà راكم محقورين. On considère que les étudiants sont beaucoup plus pauvres que les autres. Vous profitez des richesses du pays. هادو les 300 milliards de dollars de richesse nationale que vous créez, on n'en profite pas. Le Chili ما عندوش pétrole, ما عندوش gaz, mais ils ont une industrie chimique, ils ont une agriculture. C'est un pays d'agriculture وعندهم le cuivre, عندهم les mines, ils ont pas mal de mines, notamment le cuivre, etc. ومعروفين ب l'agriculture وعندهم une industrie chimique. قال لك حنا هادو les richesses nationales, on n'en profite pas، ما نقبلوش انا نخلصوا ال ticket تاع المترو. الحكومه تاعهم قالت لهم ولا غتخلصوا هكذا. واش داروا؟ Les étudiants ont commencé à boycotter le métro. Ils ont commencé à rentrer dans les moyens, à prendre les moyens de transport sans payer les nouveaux tarifs. وصرا هنا مشكل كي شافوا بلي ضربوا، واش داروا؟ الحكومه غلقت les métros، هما ils ont bloqué les métros. Ils ont bloqué, les étudiants ils ont bloqué pratiquement la majorité des stations de métro de la capitale Santiago. الحكومه ضربتهم هنا، كي ضربتهم قلعت الثوره. علاه تضرب les étudiants؟ ما عندهمش، ils sont pauvres، زيدوا vous leur augmentez، هذه حقره. هذا l'élément déclencheur, il a donné naissance à une véritable révolution. Du 7 octobre pratiquement, de la première semaine d'octobre jusqu'à la dernière semaine de novembre, صرات ثورة كبيرة في الشيلي. Il y a eu 26 morts. Il y a eu 26 morts. يعني هما ما كانوش سلميه سلميه. Il y a eu des morts. علاش il y a eu des morts? Parce que les Chiliens واش داروا؟ داروا des mouvements de protestation directs. Ils ont bloqué les transports, ils ont bloqué les universités, ils ont bloqué les rues, داروا des campings, داروا des comités de quartier, داروا 15 000 représentants de plusieurs comités de quartier, يعني خشنوا اللعب. ثم النظام الشيلي، والشيلي على بالكم c'est une ancienne dictature. في les années 80, les années 70, il y avait Pinochet. Pinochet qui est un dictateur parmi les plus sanguinaires du monde. Certainement تعرفوا، سمعتوا، الناس اللي تعرف بالك l'histoire du Chili, elle est intéressante. Pinochet, il avait renversé un président qui a été élu démocratiquement, يعيطوا له Salvador Allende. نحى Salvador Allende ودا le pouvoir و il est devenu dictateur au cours des années 70. ما يهمناش التاريخ يا جماعه، le rôle des États-Unis, de la CIA, tout ça, هذا ما يهمناش. L'essentiel, Pinochet حكم البلاد pratiquement de 73 jusqu'au début des années 90. هكذا يعني pratiquement plus de 20 ans. L'essentiel, Chili est une ancienne dictature qui a commencé à se démocratiser. Mais malgré cela, elle ne s'est pas améliorée comme il se doit. Le peuple chilien est déçu. Mais quand le peuple chilien a fait la révolution en octobre, كي ناض بدات على حكايه تاع ticket métro برك، يعني c'était un élément déclencheur. بدات من ticket métro ولات في الديمقراطيه، ولات la représentativité، ولا الشيليين، le peuple chilien قال لك انا ما نستعرفش بالبرلمان وما نستعرفش بالدستور، الدستور هذا قديم درتوه واقيلا 1980. Nous voulons un nouveau pays, un nouvel état, nous voulons un nouveau Chili. Les autorités chiliennes ما حبوش يستعرفوا مع الاول، بداو la répression. 26 morts, 26 morts. Le Chili, qu'est-ce que le mouvement, comment il a basculé? Comment le peuple chilien, il a gagné la guerre, c'est la guerre pendant des mois. Comment il a concrétisé la révolution? داروا une grève générale le 11 novembre. Le 11 novembre, entre le 12, 13 et 14 novembre plutôt. Alors, entre le 12, le 12, le 13, le 14 et le 15 novembre 2019. 115 associations et syndicats et داخلين فيها des étudiants, داخلين فيها des féministes, داخلين فيها des militants de la société civile. Ils ont décidé de faire une grève générale. في le Chili عندهم 27 ports. 25 ports ont été totalement paralysés. Le transport maritime a été paralysé à 60%. Le transport maritime public, il a été paralysé à 90%. Les transports حابسين, les sociétés حابسين, tous les secteurs de l'industrie حابسين. يعني بلوكاو كاع البلاد، بلوكاو البلاد كاع pendant 3 jours. Pendant 3 jours, ils ont bloqué le pays. En bloquant le pays pendant 3 jours et en montrant que le peuple veut le changement, ben le gouvernement, les autorités du Chili ont été obligés de appliquer les revendications du peuple chilien. Ils ont été obligés d'appliquer les revendications. واش داروا les revendications du peuple chilien? Les Chiliens قال لك حنا حبينا الدستور جديد. ما نستعرفوش بكم، حبينا une répartition des richesses. قال لك OK. نديروا un modèle économique جديد parce que هما في الشيلي, comme c'est un pays, un grand pays, ils ont des terres agricoles, عندك une minorité d'exploitants, d'industriels, d'entrepreneurs qui détient la majorité des richesses du pays. Les classes populaires ولا قال لك حنا nous voulons la répartition des richesses, nous voulons un nouveau système politique ولازم لنا دستور جديد. Il y a eu des morts, عذبوهم la police صار كيما حنا عندنا، يعني في الشيلي il y avait des cas كيما وليد نقيش, il y avait des cas كيما Samir Dernaoui, il y avait des gens qui ont été torturés, il y a eu 26 morts, minimum 26 morts, et encore c'est un bilan officiel. Il y en a qui parlent de plusieurs dizaines d'autres morts. Mais il y a eu des morts, ولكن il y a eu un changement. واش دار؟ الحكومة استعرفت، قال لك نديروا لكم un nouveau référendum وتقولوا لنا كيفاش داروا، اما ديروا دستور جديد، وباش داروا الدستور جديد، la rue, يعني la révolution chilienne, elle a obtenu l'élection d'une assemblée constituante. ما داروش كيما حنا الجزائر، حنا الجزائر الدستور الجديد اللي داروه في 1 نوفمبر 2020، تبون عيط العرابه، داروا النظام، داروا commission، كتبوا دستور، دستور النظام. Non, في الشيلي داروا الدستور تاعهم. واش داروا؟ داروا un référendum اللي داروه le 25 اكتوبر 2020. يعني هنا حنايا درنا le référendum تاعنا تاع nouvelle constitution، درناه 1 نوفمبر 2020، هما le 25 octobre 2020. Il était prévu en avril 2020. على جال الكورونا فيروس ولا l'épidémie de la Covid 19, ils l'ont reporté le 25 octobre. والشعب الشيلي à 78% قال لك انا ماذا بيا دستور جديد. بصح في الاستفتاء عطاو لهم زوج اسئله، اما ديروا دستور جديد، واذا راكو حابين ديروا دستور جديد كيفاش راكو حابين ديروه؟ اما on fait une assemblée constituante، يعني برلمان جديد. اما نديرو نقسموها على زوج، نديرو ماشي نديرو برلمان، نجيبو نص البرلمان والشعب يخير برلمان، نص برلمان واحد اخر. الشعب الشيلي قال لك لا لا. Le peuple du Chili قال لك je veux une nouvelle constitution. Il a voté pour une assemblée constituante. يعني هما le 21 avril prochain, ولا plutôt le 11 avril 2021، هذا العام، يعني في avril prochain من شهر، راح يديروا de nouvelles élections باش يخيروا une nouvelle assemblée constituante. وهذه l'assemblée constituante عندها واحد العام، presque 10 mois, presque une année, pour qu'elle rédige, elle propose une nouvelle constitution. وهذه la nouvelle constitution لازم الشعب هو اللي يخيرها، هو اللي صادر عليها، يعني هو يفوتي عليها. Donc les Chiliens, ce que les Algériens n'ont pas accompli, les Chiliens l'ont accompli. Pourquoi? Parce que les Chiliens, ils ont fait une vraie révolution. ما قعدوش يتمسخروا ويضيعوا في الوقت ب les marches le vendredi. Les Chiliens, ils marchaient chaque jour, ils faisaient des grèves générales, ils ont fait une grève générale qui a paralysé le pays pendant 3-4 jours. Ils ont créé des associations, des syndicats, etc. Ils ont fait des 15 000 représentants. Ils ont bloqué le secteur des transports. Ils ont bloqué les universités. ماشي يقرا، ماشي يخرج لك الجامعة وسمانة كاع يولي يخدم وسمانة كاع يروح يقرا. Donc ما كان والو. Ça s'appelle un défoulement. Ça s'appelle pas une révolution. لازم نقولوا الصح يا جماعه، لازم باش ما نكذبوش عليكم. وانا ما رانيش انا باش تحبوني ولا تعطوني les clics. انا je suis là en tant que élite, entre guillemets, en tant qu'éveilleur des consciences, en tant qu'objecteur des consciences. Oh, je vous donne des pistes. Si vous voulez la révolution, la voilà, la révolution. Si vous voulez autre chose, هذه حاجه اخرى. Si vous voulez qu'on fasse un défilé quotidien ولا un défilé hebdomadaire pour chanter des chansons et répéter des slogans depuis 3 ans qu'on répète, هذه حاجه اخرى. Mais la révolution, ce n'est pas ça. الشيلي le 25 octobre جابوا ال référendum، قال لك نديروا دستور جديد. Le 11 افريل يديروا assemblée constituante، يعني برلمان جديد، برلمان اللي يكون les représentants تاعو من الشعب، ماشي من la classe politique du Chili. وهذا البرلمان الجديد يكتب دستور جديد ويبنوا un nouveau Chili. شوفوا كيفاش en 2-3 mois le Chili فراها. يعني لو كان ماشي la pandémie de la Covid 19، لو كان راهم داروا le vote في avril pour la constitution، لو كان في اكتوبر 2020 راهم داروه pour l'assemblée constituante، ولو كان راهم فراوها وداروها tout simplement. حنا رانا على le Chili l'a gagné là où l'Algérie a perdu. Quand je dis là où le peuple chilien a gagné, là où le peuple algérien, qu'on le veuille ou non, il a perdu. تقول لي ربحنا conscience، ربحنا وعي. اذا تربح وعي وما عندكش مؤسسات، اذا تربح وعي وكل سمانه ندخلوا الناس الحباس على جال commentaire في الفيسبوك، على جال une chanson برا، على جال une pancarte. الناس راهي شفنا في بليده la semaine dernière قبضوا جماعه des manifestants, ils risquent 3 ans de prison à cause d'une pancarte. واحد في عنابة رماوه الحبس parce qu'il a filmé les حراقة. Rien n'a changé, ça a empiré. L'Algérie, elle a empiré. Donc le Hirak, il doit changer. الثورة ماشي السيلفي، ماشي الغنية. نقولوها صراحة يا جماعة، أنا نقولها لكم صراحة، أنا وما على بالي بحتى واحد وما على بالي بقسام حتى واحد. La révolution, c'est comme ce qu'ils ont fait, les Chiliens. Je bloque les universités, je bloque les moyens de transport, je fais une grève générale, je fais des rassemblements au niveau du Parlement, j'occupe le Parlement, j'occupe les institutions du pays, je rentre dans les ministères, je déloge les. Mais ça, c'est pas violent. Attention, كاين يقول لك تنادي بالعنف. Faire la grève ما راهيش عنف. C'est un droit constitutionnel. Les Chiliens, quand ils ont fait une grève, ما حرقوش. ما حرقوا البنوات، ما كسروا والو، داروا une grève، ما خدموش. كي قال لك انا ما نخلصش transport، ما نخلصش المترو، يا خويا انا هذا ما نخلصكش، انت راك تسرق فيا، انا ما نخلصكش. Ce n'est pas violent. C'est une attitude citoyenne non violente qui est basée sur la préservation de l'intérêt général contre les intérêts de certains cliques au pouvoir qui font de la politique et qui s'enrichissent sur le dos du peuple. ما كسروا المترو، ما هدموه، ما والو. Ils l'ont juste bloqué. غلق les stations. قال يا خويا هذا المترو تاع الشعب وانت تحب تسرق لي في دراهمي، نغلق القصه من المترو، حتى واحد ما يدي المترو. C'est pacifique, ce n'est pas violent. هذا هو. حنايا هذا اللي لازم نفهموها، الشعب الجزائري لازم يفهمها. Il n'y a pas de révolution qui s'est réalisée avec un selfie ولا avec un live sur Facebook ولا avec quelques chansons. Ça n'existe pas. نقولها لكم. Ça n'existe pas يا جماعة. هذه نقولها لكم sincèrement. Mais دوك رانا نضيعوا في الوقت، ça fait 3 ans حنا نضيعوا في الوقت. لا، rien n'a changé. La vérité. اللي راهم exilés, il est exilé. اللي راهم مسكين في الحبس راهو في الحبس. النظام يدير واش يحب. يخرج les mandats d'arrêt اللي يحبهم, ينيغوسي كيما يحب, يدير l'agenda تاعو كيما يحب, يتعدى على العائلات, يتعدى على الناس, يتعدى على اخر. كي تعيط عليه l'ONU يخافوا, كي يعيطوا عليهم les puissances étrangères يخافوا, كي ينساونا les puissances étrangères و l'ONU تنسانا يعاودوا يولوا يضربوا, يعاودوا يديروا والو. Donc رانا نضيعوا في الوقت. تحب la révolution, عليك وعلى la grève. تحب la révolution, بلوكي رب المترو. تحب la révolution, بلوكي l'économie nationale. حاسي مسعود حتى واحد ما يخدم. سوناتراك حبس قسمها, تحبس البلاد. هنا ال pouvoir يستعرف بك, هنا ال pouvoir يستعرف بك. اما تدخلش لينا كل شيء معاه تقول لي محاك هادو ارهابيه وهذا كذا وغنيه والناعوره الدور. الناعوره ما دارتش يا جماعه, الناعوره دارت تاع الشعب الجزائري. خلاص البلاد رانا faillite, ما كاين liquidité, pénurie de produits alimentaires, دينار la chute libre. الناعوره فاش دارت الناعوره؟ الناعوره دارت علينا, الناعوره ما دارتش على النظام. النظام راهو يدير واش يحب. Les généraux مازالهم généraux, les présidents مازالهم présidents. هو تبون راح il a dépensé 50 000 euros par jour, il a sauvé sa vie en se soignant dans les plus grands hôpitaux en Allemagne, alors que le peuple algérien, il est mort lorsqu'il y avait le pic épidémique, dans des ambulances, dans des hôpitaux حاشاكم à côté du caca, dans la saleté, dans les conditions animalières, حاشاك وين شفنا les hôpitaux algériens lors des deux vagues du Covid-19. الحمد لله المرض خلاص. Au moins, رحمنا ربي المرض, la Covid s'est arrêté, s'est ralenti. Nous ne sommes pas à l'abri d'une troisième vague. شفنا les Algériens كيفاش عايشين, le monde entier شاف. ولاو يرفدوا في الناس تاع الفيسبوك, les activistes, ولا يحطوهم في الحبس في سيدي عيسى, في بسكره, في مشريه, et cetera. Ils ont filmé des couvoirs. C'est ça. الناعوره ما دارتش والناعوره ما تدورش يا ناس, والناعوره ما تدورش. الثوره, ce n'est pas la marche avec des chants. Ça n'a jamais été des chants et d'une marche. الثورة, c'est l'organisation syndicale, c'est l'organisation politique, c'est le boycott des taxes, c'est le boycott des impôts, c'est l'occupation des institutions de l'État qui sont des institutions publiques, c'est la paralysie du pays, c'est un bras de fer, c'est un bras de fer sérieux qui se passe dans les entreprises, dans les secteurs professionnels. C'est ça la véritable révolution. اما انا واش رانا نديرو يا جماعه, نقول لكم sincèrement, ما نقول لكم sincèrement, هادي ça sert à rien. قولها لكم والله. شوفوا يا جماعه, on continue sur ce rythme, والله ونخرجوا ماشي الاف les vendredis من 2035, يعني après la Coupe du monde du Qatar و après la Coupe du monde, même l'Éthiopie va organiser بالك la Coupe du monde, حنا مازال ما فريناهاش عسكريه ولا مدنيه. ما يمشيش التغيير هكذا, التغيير ما يمشيش هكذا. انا je vous invite sérieusement à méditer l'exemple du Chili. C'est un pays de la rive sud de la planète, c'est l'Amérique latine, c'est pas des Suédois, c'est pas des Norvégiens. C'est un pays qui était une ancienne dictature militaire comme nous. Nous étions et nous le sommes encore une dictature militaire. C'est un pays qui a souffert comme nous, nous avons souffert de la dictature et du totalitarisme. Et c'est un pays qui a réussi, qui a obtenu ce qu'il voulait, à savoir des nouvelles aides sociales, un nouveau modèle économique qui est tourné vers le partage de la richesse, des richesses du pays, une nouvelle constitution, une nouvelle assemblée constituante. C'est ça واش لازم نديرو. C'est ça يا جماعة, هذا هو, هذا هاملك. Mais comment ils l'ont fait? Les Chiliens ما قعدوش يدوروا ويغنوا وندور ناعورة وما على باليش وانتوما لا لا والدولة مدنية وماشي عسكرية. هادو c'est des slogans, ne veulent rien dire. Ils ne veulent rien dire. Ils ne veulent rien dire. Une action de grève, elle est beaucoup plus puissante que 1000 manifestations ولا 1000 marches. Une occupation du Parlement, une journée de paralysie des transports publics, ولا une journée de paralysie du transport maritime, ولا une journée de grève générale dans les secteurs économiques les plus névralgiques a beaucoup plus d'impact. Une journée où les universités sont fermées, pas de cours, pas d'enseignement, tout le monde est dans la désobéissance civile, ça a de l'impact. C'est ça la révolution. إذا ما ناش قادرين نديروا هذا الشيء, c'est que nous ne sommes pas capables de faire une révolution. C'est aussi simple, c'est que les Algériens cherchent autre chose. Cherchent peut-être un défoulement social, cherchent peut-être d'évacuer certaines frustrations collectives, cherchent peut-être il y a peut-être des frustrations affectives, ولا des frustrations sociales qu'il faudra gérer. Peut-être que les besoins de l'Algérie ne sont pas autrement que politiques. Mais si nous avons réellement des besoins politiques, le chemin de la révolution, il est totalement différent de celui-là. J'appelle encore une fois, méditons l'exemple de la Chili, du Chili plutôt, méditons l'exemple du Chili, apprenons de nos amis chiliens qui sont restés pacifiques. Qui sont restés pacifiques, يعني ils n'ont pas brûlé le pays, ils n'ont pas saccagé le pays, au contraire, ils l'ont sauvé. Ils l'ont sauvé. حنا اليوم, nous sommes à la croisée des chemins. On a plusieurs routes, on doit choisir un chemin. وسمحوا لي يا جماعه، انا je parle en toute sincérité، انا ما نحوس على ال buzz، ما نحوس على ال clic، ما نحوس على ال PayPal، ما نحوس على والو. انا je dis ce que je pense, je dis ce que ma conscience me dicte de vous dire, parce que je me base sur des faits. Je ne suis pas en train de vous obliger à faire quoi que ce soit. Je vous dis, si vous parlez d'une révolution, la révolution est différente. Si vous voulez une révolution, la révolution, elle est comme ça. Si on n'est pas capable de faire une révolution, il faut arrêter ce manège et arrêter de perdre du temps et de donner des faux espoirs aux générations futures qui assumeront les conséquences ensuite de la destruction du pays, parce que la crise économique et sociale et financière qui frappe à nos portes, on en est déjà, frappe plus, خلاص، دخلت الدار تاعنا، دخلت المنزل تاعنا، elle est rentrée chez nous. Ça, elle va avoir des conséquences à très long terme. À très long terme. مش à très long terme. À court terme et à long terme. يعني à court terme, ce sera catastrophique. Et pour se remettre de cette crise, pour redresser le pays, il va falloir beaucoup d'efforts. J'espère que mon message passera. J'espère, يا جماعة, que vous allez ne pas travestir mon message. Il ne s'agit pas d'un appel, il s'agit juste d'une analyse sérieuse, rationnelle et factuelle. Le débat se poursuit sur les différents supports d'Algérie Part. الله يكون معاكم. عاونونا avec vos partages, عاونونا avec le débat se poursuit encore une fois. Sortons de la culture des étiquettes, arrêtons les insultes et les invectives, passons aux propositions sérieuses. Vous voulez une élite qui propose, on a fait nos propositions. À vous de nous dire ce que vous êtes capable de faire de nos propositions. يعطيكم الصحة خاوتي خواتاتي، الله يكون في عونكم، الله يحفظ البلاد والعباد. Que toute ma solidarité avec les personnes qui ont été arrêtées, j'espère qu'ils seront relâchés. Et n'oubliez pas de